Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A dei ben de satra 15 januari, Maharaj Palace ben de a moi presi pe nyunyari konmakandra ben hori gi Corps Diplomatique. Presidenti Chandrikapersad Santokhi pristeri den fisiti o fa Sranan e go pari nanga kula ini dorosei kondre abra watra afersi. Sranan abi na marki fu seti ini oso natio afersi di sa opo kondre nanga pipel. Fu dorosei afersi Sranan e go broko busi, grati pasi, fu doro ini den international heri grontapu orga, moro srefi, diplomatiki fasi, Sranan sa de fu si nanga yere. Sonde 16 fu januari, na dorosei kondre afersi ministeria difrenti wroko anu kon te konmakandra fu prata wroko di e kon tangi fu a fisiti fu Brasion presidenti Bolsonaro, di e doro dyaso fu den wroko di e kon. Ala orga nanga sma di abi anu nanga frantwortu ini a fisiti e teki neti meki dei fu a waka soleki fa a fiti, bebes driko, macintosh e dyaranti. Ambrabasi Stanley Dijksteel fu komte 46 yari srefi densi, satra 15 januari pristeri presidenti Santokhi a papira di e sori ferteri o fa a natio fesa feisti dei ben memre nyan nanga pipel. Sosrefi paiman di meki poti krinkrin. CDS, Communicatiedienst Suriname, pristeri presidenti Santokhi wan CD nanga ala den kino fu den fesa di ben psa 25 november 2001, 46 yari srefi densi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.